Alright, ngifuna ukunikhombisa-ke nje just i-example ye-trade ukuthi uzoyithatha kanjani. So let's say usudeposit-ile wenza yonke into ngendlela and kwi-deposit yakho ukwazile ukufaka uZulu Trader or-apply-a kwavela laphana ukuthi apply-eke kahle. Into yokuqala-ke ozoyenza nansi-ke, i-trade yakho le yokuqala ngqa i-protected up to value ya-180. Okusho ukuthi mangase ngithatha i-trade yokuqala ngqa lento isebenza kwi-trade yokuqala kuphela. So angithi uyabo ukuthi ufake emalini akusho lutho, but i-trade yokuqala uzoyithatha ngo-R180. Mangabe siyiwina nakho la kubhale khona i-profit eduze kwa-91%, sizothola u-R163. Mangabe siluza then angeke uluze wena u-R180 wakho. Ngobani? Uzobe u-protected. Kuzobe uthathe i-trade le siyibiza nge-risk free, okusho ukuthi akuna-risk kwi-trade yakho yokuqala. Ngobani? Ngoba u-apply-e le promo code ebhale uZulu Trader yakunikeza i-trade yokuqala ewu-risk free trade. So okwakho uzobe usuthatha, let's say ngithe asithathe mhlampe kwi-Euro USD, asithathe i-trade owubuy. So wena uzo-select-a laphana u-search bese uyabhala. Mhlawumbe bengithe u-GBP USD uzobhala GBP US, angithi yabo nansi iyavela. Okay, GBP USD nansi iyavela. Okay, let's say ke ngithe ukuze ivele njengeyami ngizo-select-a la bese ngi-select-a le yesithathu. Nanko-ke isivela okwamakhandlela, angithi uyabo. And then let's say mina ngithi asithathe njengamanje u-409 nasi isikhathi la ekhoneni. Let's say ngithi mina sithathe i-trade ezo-expire ngo-411. And then mangibuka imakethe iyehla, let's say so ngithi mina izowehla imakethe by 411. So kusho ukuthi ngizothatha i-trade ngithi bani? Ngithi sell. So angiyithathe manje i-trade yami ngithi sell. Ngithathe ngobani? Ngo-R180. Angithi uyabo? So ngizoyiwina makunjani, ngizoyiluza makunjani, othi ngizoome in. Alright, angithi uyabo lo layini o-red. Since ngithe sell ngisho ukuthi imakethe or i-price lo line lo loko wehla wenyuka, kuzothi kushaya bengiselecthe ba u-411, yeah. Kuzothi kushaya u-411, lo line lo loko wehla wenyuka uzobe ungezansi kwalo line la ngene khona. Okwamanje usangezansi, okay, buka-ke manje usungaphezulu. Alright, makungaphela lo 20 seconds osele ingaphezulu leya price leya lo line oloko wehla wenyuka, then ngizoyiluza le trade. Kodwa mangabe uphela ingezansi then ngizoyiwina i-trade. So ake sibuke kulo 5 seconds osele ukuthi yenza njani. Okay, kube ilakhi laphana ngayiwina ngempela i-trade. And then buka-ke ibhalansi yami angithi uyabo u-19,000 manje. Kade ku-18.9 angithi uyabo. Kusho ukuthi sengenze i-trade ya R164. Sengenze i-profit njalo ya R164. So sengikwenzile u-160 for namhlanje ngale trade lo yodwa. Kodwa ngifuna ukuchaza lento ye-risk free trade le oyithola ngo-apply uZulu Trade ngesikhathi udeposit. Ukube le trade ngiyiluzile, angithi yabo, bekuzokwenzeka kanje. Loya 180 wami bengithathe ngayo i-trade u-protected kwi-trade yokuqala ngaso bengeke ngiyiluze le trade le. Bengizoyiluza ukuthi ngiyiluzile, kodwa bengeke uhambe u-R180 wami. Ngobani? U-protected kwi-trade yokuqala. Then kweyesibili-ke usuyashintsha-ke la ku-invest, awusafaki u-R180 ngqo. Usubuyela mhlampe ku-R20 or whatever, i-minimum u-R18, angithi yabo. Usungathi mhlampe i-trade yami-ke sengiyithatha ngo-R20.
Yeah, isho njalo nje indaba ye-risk free trade isebenza kanjalo. Kodwa if uyiwinile njengama ngithi ubonile laba sikwazile ukuyiwina. If siwinile i-trade then usuwenza loya 164 rand njengoba ubonile. And awunambandela-ke mangabe usuyenzile leyo profit usuke usunga-withdraw anytime. So sengapressa la u-withdraw, uyi-withdraw back to i-card lakho uma udeposite nge-card or back to i-bank account yakho. Nakhona azovela wonke lawa ma-option avela ngesikhathi udeposit. Naku-withdraw ayavela, usho ukuthi mina ngizo-withdraw kanje ngale ndlela le. Yeah, isho njalo indaba yale risk free trade le. And then nokunikhombisa-ke la makhandlela ukuthi siwathatha kanjani. So mina mangabe ngithi othi ngenze nje example, let's say mhlampe ngi-analyze i-Euro USD, angithi yabo okwamanje u-GBP USD. Let's say mina ngi-analyze i-Euro USD bese ngiyanitshela ukuthi okay, asithatheni le trade ethi Euro USD. Ngikwenza kanjani? Uzoyithatha-ke wena ngithi yabo kwamanje GBP USD. So wena uzoklikha kona lapha u-GBP USD, uye lapha ku-contract, ngathi izobe ila ku-margin by default. Wena uzoklikha la kubhalwe khona u-contracts, uklikhe u-digital, azobe seyavela-ke kanje bese wena upressa lapho u-search. Nakho-ke uzobe seyavela-ke ukuthi search-ke angithi se-Euro USD. So uzothi EUR, kodwa ngizokubhalela nje egruphini uzobona ukuthi sithatha yiphi i-trade. Uzothi EUR USD nayi isiyayivelela. And then angithi uyabo avela awu-2, kuvela EUR USD and then no-EUR USD ono-OTC eceleni. Ngizokutshela mina ukuthi yona yiphi engikhuluma ngayo. Mekuthi ile engena OTC uzoselecta le lapha ekuqaleni. Mekuthi ile eno-OTC then uzoselecta le eno-OTC. So depending ukuthi iyona yiphi engiyi-trader ngizokuchazela mina ukuthi okay uthathe le. So let's say mhlampe senza le engenayo Euro u-OTC njalo. So ngiselecte yona lapha. Angithi yabo i-account balance ithini manje ithi 1972 rand. Alright, let's say ngikholwa ukuthi imakethe izoya phezulu manje. Mhlampe ngithathe i-trade asithi nje 200 rand, yabo. Alright, bese ngiselecta u-417 bese ngithi buy. Why ngithi buy? Ingoba ngikholwa ukuthi izoya phezulu. Kusho ukuthini-ke lokho? Angithi uyabo lo line lo green. Yes, kusho ukuthi by the time kushaya u-417 kumele kube ukuthi i-price lokhu wehla wenyuka la, kumele ube ngaphezulu kwalo line lo green la ngingene khona. Ngingene kulo line o green ngathi izoba ngaphezulu. Angithi yabo okwamanje ungaphezulu okusho ukuthi usahamba kahle ngokwale trade. Kodwa isikhathi saningi kakhulu, so kusangenzeka noma yini isangabuyela ngezansi, isangabuyela ngaphezulu. It doesn't matter. Okusalayo ukuthi isikhathi sami sisakhona. Kuzophela lo 50 something seconds osele, uwona ozocacisa ukuthi kugcina kwenzakaleni kule trade, ngiyayiwina noma ngiyayiluza na. Isho njalo nje indaba. So mangaba ngithi thatha i-trade ukuthi ngizokutshela i-pair, uzoyisearcha la ukuthi yini le ngithe asithathe i-Euro USD ubhale kanjalo le ngithe asi-trade. And then bese ngithi asithathe nge-expiration ewukuthi mhlampe nansi la 418 bese ngithi mina siyasela noma siyabhaya, bese uklikha loyo buy nawe ukuthi okay siyabhaya. Ngithi yabo kanjalo. And then i-amount oyifakayo uyiselecta lapho ukuthi ubani, mhlampe uyibhalela wena, let's say ngithi 300. Ngithi yabo ngithi buy futhi ngithi yabo. Okay, i-trade yami yokuqala-ke le kade ngithathe ngayo leya 200 isiphelile and then senguluze nakho kuvela ubani u-minus 200. Angithi yabo. And then sekusele-ke maphi-ke, kusele lawa amabili engiwathatha manje.
womabili athi buy and enye ngiyithathe ngo-200 enye ngiyithathe ngo-300 angithi uyakhumbula. Yes, so ngizobe sengilinda-ke angithi yabo la kusele about 19 seconds. Nakhona njengoba ngithe buy shuthi ngithe imakethe ngizowina if iya ngaphezulu and uma uyibuka ingaphezulu kwala ngingene khona. Okusho ukuthini? Kusho ukuthi lama-trade lawa ngizowawina njengoba kusele 2 seconds. Buka ibhalansi 18.3 and then manje sithi 19.3 angithi yabo. Ngobani sekubuye loya 400 and something plus nale kade ngingene ngayo. Kodwa kule yokuqala i-trade ngiyiluzile and then lawa awu-2 alandelayo ngawawina. So ibhalansi ekugcineni iyanyuka njengoba ngisho azoba khona la uzowaluza and then azoba khona ozowawina. Okwakho mina ngizokufundisa nje i-strategy sokuthi ukwazi kanjani ukubona ukuthi izonyuka or izowehla. Ubona ngani ukuthi izonyuka noma izowehla? Ngoba awufuni ukuqagela kakhulu. Ufuna kube nento ezokuguide ukuthi okay, I think izonyuka manje or I think izokwehla. Not ukuthi uzobe wenza i-guessing game angithi yabo. So yeah, isho njalo indaba and then kwelandelayo-ke ividiyo ngizokhombisa i-strategy-ke la sobe si-add-a khona ama-indicator nani la into ezokusiza ukuthi ukwazi ukubona ukuthi upressa bani ubuy noma usell and why angithi yabo. Yeah, ake ngiyenze kanjalo ngizowahlukanisa elandelayo ividiyo kuzobe i-strategy. Alright, asibonge-ke, danko.